Tanılған жыршы Весна исемлі қыздың әнисі, татар эстрада сандуғашларының бірсі Шешке тамашашыларын, дусларын жия. 30 март күні филармония концертлар залында супер концерт узашак. Шешкенің яңа жырлары, матур клиплары барысы да болашак. Келмей қалмағыз. Ortlarımdan kalmışsın. Oy oy oy, emin yalındıran. Bir takır ağız pişke şanlıysın. Şanmayayım yigit halkına. Şuna da özümni yaratan. Özümşe yaşayayım hazır. Dilersen yarattırır gariza. Dilemezsen şallamın nazır. Zilminem birinci məhəbbətim tügül. İkinci, üçüncü, belki jidinçidir. Ümitlənib yürüysin, var qalmışam.